Shalom, horsa manginang, pajupang musita di programon, ima program ibadah minggu, tanggal 22 Maret 2026, di minggu Judika, nomor lapatan, luluhon au ale Jehovah. Jam tata di minggu ta sadarion, ima sian Hezekiel bidu 37, mamuka sian sadat tolas to esaplopat. Di bangsa topik di minggu, debata mengalih honton di hangoluan, atau Tuhan memberi napas kehidupan. Atur pun jamita, bui mata jaha di kolom deskripsi, songon nama penjelasan di khotbah. Yehezkiel ima sahalak namalo na dohot dibuan bangso Babel tu tanu Babel uju masa pembuangan na parjolo ima ditiki masa pamaretani Raja Yoyakim. Talu ma bangso Israel na diuluhon Raja Yoyakim tu bangso Babel na diuluhon Raja Nebukadnezar paduahon. Pembuangan non terjadi hira-hira tahun 537 sebelum Masehi. Ada orang so dibuan tu pembuangan si Yehezkielon sahalak pangurupini raja. Jadi halak namalo jela bisu do ibana atau berpendidikan tinggi. Pembuangan non terjadi anda orang soganop dope umurna 30 tahun. Jadi pas dunggonop umurna 30 tahun, pas lagi di topi ni batang aik hebar ibana, mar nonang-nonang, Roma ragam ni pangukapon sian debata, napabuahon aharo musia naik kumasa tu bangsa Israel. Sada sian pangukapon ni diturpuk tahun di dok, di paulon debata masih Hezekiel tutonga-tonga rura nagok holi-holi ni jol mana mate. Taberang mahatorangan diturpo amanginang, adong dua hal na gabi inti ni jamitat tadi minggon. Na parjolo taringot tu huli-huli na masak atau tulang belulang yang kering. Do tu hosa hangoluan sian debata na pabakiton muse akka huli-huli i. Gabi jol mana mulak mangol muse. Na parjolo taberang mahatorangan tentang huli-huli na masak atau tulang belulang yang kering. Jojok do hita membahas taringot tu asini rohani debata. Dohot baga-baga taringot tu hasisani dosa. Alai lupa hita debata na tasobai nda ada hola debata para si roha ibana. Alai debata na adil dotong. Allah bukan hanya maha pengasih tapi ia juga maha adil. Nah di na maha adil di son ada reward atau hadiah untuk setiap prestasi dan ada punishment atau hukuman untuk setiap kesalahan. Huli-huli na masakon ima gabaran sian dampak ni dosa. Mate dojol mai ala ni dosa. Jeladang holani manusia juga terpisah dari Tuhan selamanya. Pola dosa pemahiyang sampai karing huli-huli i. Jela tercerai berai. Dang adong hangoluan jeladang adong biharapan dinasida. Didok dia 10 ada akka huli-hulion sadok pinoparn Israel doi. On mana masa tu bangsa Israel molo ditadikon nasida debata. Nung atung masak holi-holi nami jela pesan arop-arop ni roha nami naung pirum dohami inna tulang-tulang kami sudah menjadi kering dan pengharapan kami sudah lenyap, kami sudah hilang. Dangarong biharapan di bangsoi lahu paulihon muse naung pirum donasida alai pikiran ni jolma doi pikiran ni Tuhani dang sarupa tu pikiran ni jolma dang adong nasotar patu pada bata di hasianganon napa dua hon hosa hangoluan sian debata napa bakito jolma. Adong do artina buasa ma holi-holi na dibereng panurang Hezekiel di rurai. Sada simbol doon sian debata napa buahon tungpe marulak-ulak mardosa bangsa Israel do pakon debata alai dang hia ditadikon debata nasida. Tuhan tidak pernah benar-benar membinasakan bangsa tersebut seberapa besar pun dosa yang mereka perbuat. Dang hia di sesa debata bangsa sian hasianganon. Bangsa Israel tidak pernah dilenyapkan keberadaannya dari muka bumi. Tung songot dia pe posini pengumuman di debata tu nasida adong dope tading-tading di bangsoi. Masih ada puing-puing yang tersisa dari bangsa itu. Jala ima muse di pauli debata, di pabakit jala di pagodang-godang gabe lam torok ma muse nasida. Sarupa mau tu pangkal nihau na di pasobu debata di kitab Daniel bidu opat. Didok disi marmipi maraja Nebukadnezar di ida ibana ma sadahau na bulon nama saibalga jala tibona saha roh di langit. Roma sahala patjaga nabadia na tu asian surgo disuruh ma asa ditabahawi jala diraptingi. Horusonon ma huhut bulung-bulung na jala paserakon aka parbuena. Alai anggo pakal na namarorati di pasob budoi. Sian pakal naon ma musehaduan tubuh tunas na baru ima bangso na baru na dipabakit debata sian sisa-sisa ni poparan ni naleleng. Jadi kebangkitan niai akka holi-holi na masakon ima simbol asini rohani debata tu hita jolma pardosa. Hukuman Allah tetap akan berlaku, namun bukan berarti ia tidak mengasihi kita. Napa toluhon buasa maikosian si Hezekiel hatai. Jadi mulut aja mesti terpuk tahun, adong suku-suku sokonon. Buasa disuruh debata si Hezekiel manurirangi. Buasa lang iban sendiri napa sahaton hatana. Kenapa Allah meminta Yehezkiel bernubuat, padahal Allah bisa saja berfirman langsung kepada tulang belulang itu. On madalani Tuhani patuduhon huasona, ima marite-hite, naposona akka panurirang.
Molo masa dosa da kejadian na sohia masa sebelumna, ale dang adong na mga lubah tuhita, dang adong na pabuahon ang dorang su terjadi, dianggap jol mama anno ni gebe sebuah fenomena alam. Nabi adalah orang yang diizinkan oleh Allah melihat apa yang akan terjadi di masa depan. Jala tugas nasida ma pabuahoni tuhita, aharuna ikon masa haduan. At sugari adong napaingotok kita asa paubahon roha dorang somasa pandemi COVID, mungkin nunga taguariba na sa halap panurirang. Jala olo tadok virus coronai panguhuman siyan di batarui. Alay aladang adong napasingotok kita teringot tuwa ba ni sahiti bagabe tadok may bencana alam manang pandemi. Jadi si pasato ni jamita di sona manginang na parjolo di bata do harorowan ni hosa hanguluan. Gudang do hita sonario na manginang mangulu alay hiranang mate. Lapatan na mengolu do alai dang adong pakirimon, tidak ada semangat hidup, tidak ada gairah, tidak ada tujuan hidup yang jelas. Mungkin alani persoalan di rumah tangga, kondisi ekonomi, manang situasi di tempat karejo, manang permasalahan di usaha, manang bisnis na taulahon. Di Jehovah tu si Hesekiel di ayat 14, ahuhut mangalehot tondikku tu bagasak kamu, asa mangolu hamu jala marasonangan di tanomuna. Molo pikiratta sendiri do pangasahon mangaleseon persoalan di ngulutta, olo do sala mangalakka hita manginang. Di baheni buan masudi arsani rohami tu Jehovah, ai di Yesus do tu sisianna, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, asa hupasonak kamu. Marilah kepada aku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Dang adong nasotar patu pada bata, haru holi-holi na masak boy di pabang ketibana gabe daging na marhosa jala mengulu tung sutar bahan di batama paluhok kita sian persoalan ningulutta. Kalau Allah sanggup mengubah tulang-tulang kering menjadi manusia yang bernapas dan hidup, lalu apa susahnya bagi Allah mengangkat segala beban persoalan yang selama ini telah membebani kita. Di bahini Roma hita tu dibata jakom mato dinai asa mengulu hita jala ibana menunggu-nunggu hita di perdalanan ningulutta. Napa dua hona manginang, jangan menyerah pada keadaan. Manginang upah dosa itu nyata, yaitu kematian. Molo tajaha epistel tadi mingguon, na didok na hamatian ima tersirang sian debata dan buebe di pai baru pamatang na. Jala turput tasadarion patuduhon taruhum do bangso Israel ala ni pardosa nasida. Pola do digabuarhon nasida songon holi-holi na masak. Lapatan na nunga maseleleng nasida tersirang sian debata. Manau na kenadangol upah ni dosa nasida. Alani dipangido tu hita halak na persaya asa satia mangulaw na hata ni dibata. Satia mangulaw na akana sitong. Jala unang olo hita berkompromi tu dosa. Amanginang jolmana pasahato na tigor dihosomi halak do. Jolmana tetap teguh berkomitmen pasahato na sitongan pasti do gudang musuna. Gudang na marsuguni roha tu ibana. Sipata olo do gabe malas iba molo gudang aloni beri perkarejuan. Jala lo bisa ni saya adong do jolmana martai tahi jahat tu hita. Buha masa may labayon. Buah masa muruk, buah masa marsak, asa malas karejo, asa pidda, asa dipecat, asa nang disobek karejo. Kira-kira songon ima. Nah, di minggu tersadarion, minggu judika, dipaingot musia tuhita. Adong do debata na mga luluhok kita. Ada Tuhan yang membela kita. Ditangihon di batado angguk-angguk tak, diboto di batado perkelot tak. Allah melihat, Allah tidak tidur, dia tahu. Di bahini amanginang unang talu hita tu situasi dot kondisi di humalekta. Tetaplah nyatakan kebenaran sebab ada Tuhan yang berdiri di samping kita membela perkara-perkara kita. Amin. Ima jona boy pasat tami. Mudah-mudahan maon boy mangurupi manang manabay persipan muna. Dinalaw mga radihon jamita tuar mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.